Mis on Venemaa riikluse ja vastavalt ka identiteedi ülesehitamise põhimõtte eripära? Identiteet on see, mis meid ühendab. Vaadake Venemaa ajalugu. Milline on meie esimene Venemaa? Ladoga. Mis on Ladoga Russ? See on vaid natuke. Ainult natukene. Pealinn on Ladoga, lähedal asub Karjala kindlus. Elanikkonnast on üle poole karjalased. Karjalased on soome-ugri rahvad. See tähendab, et isegi slaavlased ei ole Ladoga Russi peamine elanikkond, sest mõnikord öeldakse, et venelased ja slaavlased on üks ja seesama. Ei, need on erinevad põhimõtted. Jah, see tähendab, et Ladoga Russ loodi. Ladoga Russ töötas välja teatud riigi ülesehitamise põhimõtted. Need põhimõtted levisid Novgorodi Russile, seejärel Kiievi Russile, siis olles mõneks ajaks vaibunud. Taaselustusid juba Moskva tsaaririigi kujul, mis laienes Vene impeeriumi ja Nõukogude Liidu mõõtmeteni ehk siis Kaliningradist Vladivostokini. See tähendab, et need samad põhimõtted, mis algselt kehtestati, osutusid paremateks kui naabrite omad, Osmanite impeeriumi, Timuri impeeriumi, Saksa impeeriumite, Karl Suure, Poola-Leedu ja nii edasi. Põhimõtted on paremad. See tähendab, et riigi ülesehitamise mudel osutus tulemuste poolest efektiivsemaks. Tulemuseks on territoorium. Nii selgubki, et oluline pole isegi etniline kuuluvus, vaid eeskuju. Needsamad soomeugrilased, nad on tegelikult ungarlaste etnilised sugulased. Seal olid ainult ungarlased. Kuule, see sõltub riigi ülesehitamise põhimõtetest. Vene riigi ülesehituse põhimõte on algusest peale olnud mitmerahvuseline ja mitmekonfessionaalne. Venemaa on riik ja tsivilisatsioon ühes isikus. Millega tsivilisatsioonid erinevad? Nad erinevad oma ülesehituse põhimõtte poolest. See on kaitse ja enesekaitsele suunatud riikluse põhimõte. Mida see tähendab? Sellel territooriumil kujunes nii, erinevalt Inglismaast, Saksamaast või Hiinast, et see ala asub keskel ja sellele avaldati pidevalt survet, sellest taheti tükke ära rebida. No see on loogiline. Rahvaste konkurents ju. Seega läänest, idast, võib-olla välja arvatud põhjast, toimusid pidevad rüüsteretked, inimesi viidi orjusesse, territooriume vallutati, toimusid igasugused sissetungid. Ja vastavalt sellele töötasid siin elanud rahvad, et ellu jääda välja ainulaadse riigikorralduse valemi. Mis see valem oli? Me oleme erinevad. Me räägime eri keeli. Meil on erinevad usud. Aga mis meid ühendab, on see, et me tahame koos elada. Me tahame lihtsalt ellu jääda. Ja ellujäämiseks peame koos olema. Seega on see hädavajalik. See on ellujäämise seisukohalt hädavajalik. Ja selleks kõrvaldame oma erimeelsused ja ühineme ühtseks riigiks. Ja see riiklus on järgmine etapp. See loob riikliku masinavärgi ellujäämise tagamiseks. Armee, seal politsei, riiklik kaitse jne. Armee vajab ühte keelt. Üks. Ja teine identiteedi ešelon ilmub keele kujul. See tähendab, et esimene ešelon on kaitsev. Me kõik tahame olla ühes pommivariandis. Teine ešelon, me lõime riikliku masinavärgi, mis räägib ühes keeles. See keel osutus vene keeleks. Just sellepärast ei ole vene keel ühegi konkreetse hõimu või rahvakeel, mis kunagi oli, vaid see on nagu riigiehituse käigus tekkinud keel. Ehk siis selline kombineeritud riigiehituse keel. Ja tegelikult on see teine identiteet. Ja see identiteet laieneb ka ajaloolisele arusaamale venelastest. See on väga hästi kirjas 1897. Aasta rahvaloenduses. Iga vaataja võib seda ise vaadata ja näha, mille poolest erineb venelane nende inimeste arusaamas, kes elasid 1897. Aastal ja osalesid rahvaloenduses oma allkirjaga. Seal oli 120 miljonit inimest. Venelane on see, kes räägib sünnist saati vene keelt. Kõik! See on ainus kriteerium. Jah, ta võib olla õigeusku, aga ei pruugi olla. Ehk siis rahvaloendus käsitleb erinevaid mõisteid. On olemas usu mõiste, on olemas keele mõiste, nagu sõna vene omadussõna keele kohta. Ja seal on majanduslikud tingimused ja palju muud. Selles rahvaloenduses oli 16 punkti. See ongi identiteedimehhanism, mis algselt loodi. Ja selle järgi loodi kogu riiklik ülesehitus. See mehhanism, mis rõhutan, erineb teistest.
Milles seisneb selle tugevus ja nõrkus? Selle tugevus on selles, et see võimaldab väga kiiresti laieneda. Ja nii territooriumi mõttes, sest iga territoorium kohaneb üsna lihtsalt selle riikliku mehhanismiga, mis tekib kui ka rahvaarvu mõttes. See tähendab, et rahvastik saab kiiresti kasvada tänu sellele, et identiteet ei käi mitte. Näiteks sakslastel oli see Hitleri ajal Reichi seadustega paika pandud. Siin olid need seadused, rõhutan, mida tol ajal ei leiutatud. Need justkui kirjeldasid Saksa ehituse varasemat ajaloolist kogemust. Seal oli kirjas, et sakslane on keegi, aarialane, keegi, kellel on sakslasi 7 põlves. Näete, see vereprintsiip. See on vene printsiip, see on kultuuriprintsiip. Keel. Ja kultuuri all peame silmas eelkõige keelt. No muidugi, mitte ainult keel. Ja juriidilisest vaatenurgast on see sünnikeel. Ehk kui laps ütleb sõna ema vene keeles, siis vene riigikorralduse põhimõtete järgi loetakse ta venelaseks. Nõukogude Liit oli kõige humaansama riigikorralduse põhimõtte pärija konkurentsivõitluses, sest see oli kaitsev ja kaitsev riiklus. Ehk siis Venemaa ja Nõukogude Liit, eriti Vene impeerium, kujundasid oma poliitikat nii, et nad ei hõivanud teisi territooriume koloniaalseks ekspluateerimiseks. Kui Vene impeeriumiga liitusid territooriumid ja neid liitus tõesti palju, siis need ei olnud kolooniad, vaid laienemine tugeva riigi julgeoleku ja võimsa konkurentsivõime nimel. Näiteks ütleme Gruusia, Armeenia. Miks need tekkisid? Aga sellepärast, et Osmanite impeeriumil olid teistsugused riigikorralduse põhimõtted. Vene impeeriumi põhimõtted võimaldasid elada, areneda, saada osa riigi eliidist, nagu Bagration ja teised, olla isegi kindraliks, põhimõtteliselt küll. Ehk siis areng toimus lihtsalt teises suunas, mitte Armeenia või Gruusia sisemine areng, vaid laienemise suunas olla kogu impeeriumi eliidis. Muide, kui Gruusia saabus, suurenes aadlike, vürstide arv Vene impeeriumis 3 võrra. Noh, on üks nali, et iga 3. inimene seal on prints, jah. Ja ometi tunti nad ära. Ja vürsti staatus on ülevenemaaline. Jah. Oh ei, mitte grusiin. Aga see oli ehituspõhimõte, see oli mehhanism.